Itu ampai batang loka ya, makkeda, aga manana? Itu kan batang loka. Ya, kuilelle itu pada-pada moi. Semakin dikupas, semakin bersih. Artinya, bicaramu, pangkaukamu, atekamu, minasamu, pada-pada maneng. Aja nalea mupole mupogau. Kemudian, loka itu ko de nengka nabbuani tebbang, pasti menre maccolli. Ya, ne tebbang, pasti lolo collina. Sipolosso nyoko tu kadi menre daunna. Mage, de na melo mate narekko de na pura papole assele. Tapi ya na pura mabbua tetap bagi de na menre collina. Aga manana? Aja mulemba ri tanae siwali narekko de gaga boko temmawari mupassadia untuk mulai kampong ajjancengenna Puang Allah Ta'ala. Aga tello, iyatu tello simbol manusia. Sebab itu tello de gaga makanja libunna. Iyatu tauwe, Pak, de gaga sukku. Jimpe maneng. No? Maka itu. Tello e tellu isa, na engka ulaunna, engka salakanna, putihnya, ada kulitnya. Tauwe makoto, engka watakkale, engka bicara, engka pangkaukeng. Ya, ko lari lokke kame makkedai syariat, hakikat, ma'rifat. Magi na sokko, iyatu sokko dari kata sukku, siama. De nami massara-sara. Kamu tu sokko massara, tabberra sokko kaddo. Mau tauwe makoto tu. Magi na lisu, lisu e sulapa lima, sulapa annang, rukun Islam dengan rukun iman. Ada dalam kitab menjelaskan bahwa Rasul lahir itu di pojok Ka'bah ada suara terdengar. Sudu'na Ka'bah e engka sadda massu, tapi de gaga tau baca. Dan orang dengarkan itu. Iyanatu nakkeda tau panrita engka tu ayat sijajiangeng Nabitta. Makkedai gurutta Kiai Khalil Bangkalan dalam risalahnya, nanigi-nigi tau mappatettong atau pindah rumah baru, nabaca okko sudu'na bolana iya eppae, namona tunu api tauwe iyatu bolae de to nanre api. Nasaba iyatu passabareng napedde api okko banua Paris karena suara itu yang keluar di pojok Ka'bah. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang saya hormati dan saya muliakan para alim ulama, tokoh masyarakat, tokoh agama, para al-mukarramun yang sempat hadir, wabil khusus yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Kepala Desa beserta seluruh pejabat desa yang sempat hadir, Bapak Imam dan pegawai syara, ibu-ibu majelis taklim dan seluruh undangan yang hadir pada malam hari ini, dan terkhusus lagi kepada panitia pelaksana, saya mohon maaf karena terlambat, Bapak Ibu sekalian. Sebenarnya jadwal ini jauh sebelumnya saya sudah jadwalkan, tapi ternyata bersamaan dengan Hari Santri Nasional. Dan ada kegiatan Hari Santri di Puncak Bila, dan itu penutupannya tadi jam 6 lewat. Jadi, saya mohon maaf karena jamaah sudah menunggu, terutama yang paling pusing itu panitia. Pak tu ko engka iurusu na matengnga paccaramae, upeddi uluki di panitia. Saya mohon maaf. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna tamateppa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Alhamdulillah, iya wenniewe engkaki passukku i minasatta, Untuk paddupai tanra pappoji marajata lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyatu tau mammaulu'e termasuk tau mario, nasaba ajajiangenna Nabitta. Tapi engka totu paham makkokkoe, de namario ko mammaulu'i tauwe, macaimi. Bahkan nasengngi isa neraka. Jadi ero Nabitta jaji, Pak, Bu, manessa Nabi pappassalama. Jaji to mario ri wesso, termasuk di bulan kelahiran Nabi, to mario marennu. Apa anakta lagi ko jajiwi marioki. Katau, Pak, ya ko jaji anakna mario indo'na, mario marennu ambo'na, nenena makkoto, padahal dessangi ro matu anakna makkeda madeceng moga. De'to ga nancaji pellolammi. Tapi mario nasaba kelahiran anak. Namanessa depa namaressa prospekna anakta ro jajiero, makkeda mancaji tau deceng moga je matu. Tapi iya Nabitta lahir, jelas dia yang akan memberi syafaat kepada umatnya. Dia adalah nur, cahaya. Salompe madecenna Nabitta melo yaccori, maka patut kita bersyukur. Mabbarasanji mopa tekko di? Alhamdulillah. Penting tapiara iyaro. Jangan sampai barasanji itu ditinggalkan. Tabacai, tapi aja na mancaji seremonial ni bawang. Apa iya tu barasanji sitongenna pokok. Maulidul Barzanji, sitongenna tu kitta sejarahna Nabitta maega. Kitab maulid itu maega, engka Simtud Durar, ada Maulid Diba, ada Maulid Barasanji. Jadi cuma iya di tabiasai baca ko kampotta Maulidul Barzanji. Maulid Diba dengan Simtud Durar itu jarang dibaca. Magai na to mabbarasanji. Engka ko tu ilalenna barasanjie ko isuroi makkedde tauwe aga nabaca. Tania Allahumma salli ala Muhammad. Tania. Aga pe ibaca? Sallallahu ala Muhammad. Magi na tania Allahumma salli. Itu yang bentuknya fi'il mudhari, sekarang dan akan datang. Magi na sallallahu ala Muhammad bentuk fi'il madhi, bentuk lampau. Apa iya tu Nabitta dua. Engka Nurun Muhammad, engka ale mallahiranna Nabitta. Itu beda. Iya napancajie jolo Puang Allah Ta'ala Nurun Muhammad. Iyanatu narampe ri lalenna Quran malebbina, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Yolo itu napancaji nur e nakitta. Ya, dalam Al-Quran itu Allah mengatakan, "Qad ja'akum," telah tiba, telah datang, "minallahi," dari Tuhanmu, nur, cahaya. Niga namassu iyaro? Menurut ulama sufi, iya namassu iyaro adalah Nurun Muhammad. Degaga agaga napakengka Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iya tanae bikinna tania Nabitta. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad lama khalaqtul makhluk. Seandainya tania iko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanaewe. Makanya, ya ko engka tau de namario marennu ri wettu ajajiangenna Nabitta, tidak memperingati, istilahnya bukan merayakan. Nasaba iya pigau'e sebenarnya adalah syiar Islam. Tania syariat. Yami ko makkedaki engka yaseng sempajang mauli, nappa itu tidak boleh. Iya kolo mollimi tau dipasipulung, nangkalinga carama, massidekka. Bahkan ada ulama yang mengatakan, "Man a'tama dirhanan fakad sababan li qiraati maulidin nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Iya ko engka tau mabbereng, "Man a'tama dirhanan," iya ko idi 1000 rupiah, siddi tello. Nasabari dalam pelaksanaan itu dibacakan sejarah Nabi. Fakad sababan li qiraati maulidin Nabi. Nasabari nibaca sejarahna Nabitta. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iya tu tauwe de nasalai lino kecuali okki laleng pammasena Puang Allah Ta'ala monro. Tu barakka'na yasengnge maulid. Pi mega tau makkokko apae, baru-baru pura magguru tappa mappaharang, maulid bid'ah, masuk neraka. Nappa makkeda sininna mammaulu'e sala maneng. Laipodangi makkeda engka ta tau panrita palawai, nasa iya tu tau panrita salah to. De nengka najamai Nabitta. Iya tau makkero, Pak, napasalai tau maegae, nappa tau cedde'e, iyaro cedde'e pahang nasetuju. Pada lebbai narekko engka tau lao manontong paggolo, 10 sibawa. Sisenna lennye'i sibawanna, asera, lai mallaporo ko polisie. Makkeda teddengngi sibawakku. Itena ko polisie makkeda siaga ko sibawa. Nasang aseraka. Kade, oh, tania sibammu teddeng, iko teddeng. Gitu. Tania sibammu teddeng, iko teddeng, pa iko melo cadiddi. Gitu. Iya namanya makkokkoe, alena salah, na alena pasalaki. Napasala gurutta almarhum Almaghfur Laki Mali, napasala gurutta Sada, napasala gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Nah, iya gurutta ro maddatu bahkan massebbu kitta nabaca. De nengka napasalai maulid nasaba engka metto kaidana Imam Syafi'i makkada al-adatu muhakkamah. Iyatu tradisie, adae, narekko de to gaga bertentangan siba agamae, itu menjadi hukum. De namariga engka asa pesta panen, silakan. De nalarang tu nasaba magi al-adatu muhakkamah. Cuma iyami ko engka masalah ki lalenna, ilegga iyaro. Iyanatu nengka istilah islamisasi adat. Ipasellengngi adae. Ya biasa ko makkeda maccera bola, ganti syukuran. Maccera wettang, tolaiwi syukuran tujuh bulanan. Ipasellengngi adae. Iyaro mabbaca doangnge, silakan. Doa kan dibolehkan. Engka anrena, Pak Ustaz, de namarigaga, Pak, de na iya manenna tau millau doangngi tarima doanna. Iya ko manrei manessa mabbarakka, apa 40 essona de nacappu ko wettanna, dan setiap waktu didoakan oleh malaikat. Makkuami tu. Iyampai imangnge suro, Pak, passempajang. Pak, mega to tu tau sibuk imangnge, nasa iya nubanna molli tau de nassempajang nasuro lo mabbaca doang. Alena temma doang. Ini penting sampaikan. Jadi, iya tu ko agamae, Pak, sitongenna sederhana. Jadi, ampai saya sering mengatakan mazhab saya itu mazhab mudah masuk surga. Pak, Nabitta makkua, megi ibangunga bolo ki lalenna suruga. Engka tau ibangunga bolo ki lalenna suruga, aga? Qul huwallahu mi nabaca ka 10 ko ele. Itu hadis Nabi. Siapa yang membaca surah Al-Ikhlas 10 kali di waktu pagi dan istiqamah, maka banallahu lahu baitan fil jannah. Allah akan membangunkan istana di dalam surga. Tapi iya ko tabaca qul huwallahu ka 10 na de tassempajang, de tu tatama, kabami bolata. Engka to tu tau ibangunga bola okko suruga, kega? Tau tujue, tapi de nappangewang nasaba ce masussa. Alena tuju, tapi de namelo nasa ipakko banro, mangala, ai pakko baniro. Masuncaji sussa mi matu tu. Tau tuju tapi de nappangewang. Yopo midi sesa, nasang, namo sala ka ko mewa mo. Sigilingeng. Iyanatu nengka hadis Nabitta, podangi sahabat Ibnu Abbas dengan Abu Hurairah, meloko tama suruga masagena lalengnge mola tama. Pada ko loko mappasa na de nasso pasa. Biasa lo pasa e de napasa. Namo meloki lari, pole kenro-kenroki melo, de tappangala-ngala. De topa ta anteri. Langsung tama suruga. Maka disaba, iyanatu itaja ya Rasulullah. Ke Nabitta tellu mo pigau. Nomoro siddi, wala i deceng tau mappejae lokko riko. Iya ko engka tau masekke abessako. Ko engka tau toli paujako illau doangengngi salama. Wala i deceng tau mappejae lokko riko. Yopo idi ko masekke ite makkedaki de baranna cau siselle moje laiyolo. Itu. Yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona tauwe. Itu sholat tahajud. Yang ketiga, wajarengngi inrenna tau makkinrengnge aja mupodangngi. Bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Maraji-raji ga, Bu? Maraji di. Iya nampai 1000 tau dalle ko engka ciddi mulle jama, iyampai de na anteri tama suruga, Pak, laleng khusus mi mettono lah. Jarang tau makkotu. Yopo Iyami iko engka gaganna te manungga, nasaba baluki rubawani na iya melli. Padahal itu diharamkan. Tidak boleh membeli barang orang yang terdesak. Tidak boleh. Nasaba engkau menyiksa orang itu dua kali. Mega apa tu tau nasa takkalai? Wah, itu. Apa iya tu bahasa takkalai setang monrinna. Mabbage nasi dosi te nasa takkalai nalai dua. Mancaji anggota dewangnge nasa takkalamui makkatenni makkasolang to iya tu. Kepala desa nakkeda to takkalamui, bahaya tu iya tu. Iya tu takkala bahaya ladde. Tapi lamoki mammaulu to. Lamoki mammaulu. Nah, aja lalo tadoboloi. Mammaulu asli. Mammaulu-maulu, itu bahaya. Paya nengka gaga dobolo tuai, masalah-salah. Bola asli, bola-bola madenni. Ya. Negere. Mammaulu asli, mammaulu-maulu palessu. Enggak. Tante asli, tante-tante, oi, palessu iya tu. Om asli, om-om palessu to iya tu. Makanya loki mammaulu, aja talo mammaulu-maulu. Kega sa mammaulu-maulu, tau matoa mallagai tello. Meka mitai matu nulle geppereng. Itu nang kana lagi tello te ko Pak Desa. Maderri kaji ya mala saulu. Magi je ni lagai, niko je turangnge, iko pole melli, iko mato paccekke, alena to ballo-balloi, alena to jujungi lo masigi, alena to batto dokangi, alena to mallagai. Mata ni kan rusu memang nako bola. Caupi manre nappai bawa. Pae tu bawa lo masigi mele tau poleta bangsa naku. Makanya, tapi iyaro tomatoatta riolo, Pak, madodo sikolana, tapi matanre pahanna. Sehingga segala sesuatu itu ada maknanya. Makkeada topi batena mabbicara. Iyatu tomatoa riolo makkeada, iyanatu napagguru anakna, ko majjello, ko aja napajello mupake indo limammu. Nasaba muhargai tu tauwe. Nabitta iyatu ko de nengka nagiling, napagiling ulunna lao monri makkoe. Giling lollo watakkale sebagai tanda mupakaraja tauwe. Imakkunrai ko manrei, aja natabbuka sumpanna, iyami ko napatamai anre natabbuka. Iya ko makkemai tutu itimue, iyami ro ilaleng kedo. Aja to siro. Dena wedding, itu adab. Itu Nabitta matanre ladde ada'na. Napakessingi mi kiswana Ka'bae, natakko maccekke Nabitta nairiangi pakeanna, natallilling, tania panna pita, agana pale bitina. Nabi lompat, luppa no, masiri Nabitta macella rupanna. Magai, nasaba masiri Nabitta pita bitina. Tapi mega umma'na makkokkoe massempajang pita bitina. Nasaba nasengngi iyaro pakeangnge narekko yawana kacing-kacingnge api neraka berdasarkan hadis. Padahal iya ku italusuri ro haddesae, makkeda Nabitta, nigi-nigi tau mappake naliweng acing-kacinna, maka mata kaki, maka itu adalah api neraka. Tappa mette sahabae makkeda, "Wae, engka ro Abu Bakkarengnge naliweng acing-kacinna pakeanna." Makkeda Nabitta, "Iya Abu Bakkar de nasombong." Nasaba ternyata Yahudi biasa, pede malampe taddenre pakeanna, pede matanre kebangsawananna, sehingga nala kebanggaan. Na iya ko engka gaga la kebanggaan berarti sombong. Na iya ko tau sombong de natama rana, de natama suruga, okkui neraka monro. Iyanatu ampe makkeda Nabitta, iya nengka tau mappakeanna liwa cikacinna, api neraka iyatu. Artinya, karena di waktu itu simbol tau bangsawangnge pakeanna taddenre. Nah, iyanaro naprotes sahabae dengan nada yang lembut. Engka ta ro Abu Bakar, "Ya Rasulullah, naliwa to cikacinna." Makkeda Nabitta, "Abu Bakar de nasombong." Berarti tujuan hadis ini adalah kesombongan. Iyanatu nakkeda to panritata, namu iya se'na kaci-kacimmu ko sombong ko, ko iyaro mupake, neraka to iyatu. Pak, dua rupa tu pamakna, Pak, engka si di hadis sering saya sampaikan. Biasaki mappuasa Senin Kamis to? Biasaki? Meka tanaiki. Magi tappuasa esso Senin? Aga passabareng ero esso Senin na to mappuasa? Hah? Sunnah? Iya sunnah, tapi kenapa? Hah? Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau berpuasa di hari Senin?" Aga naseng Nabitta, "Karena saya lahir pada hari Senin dan wahyu pertama turun di hari Senin." Esso ajajiangenna Nabitta esso Sining, jaji nappuasangngi esso Sininna. Pertanyaannya, esso aga tajaji? Esso aga tajaji? Esso Araba. Iya mappuasa Sinikki ga ko esso Araba tajaji? Di sinilah ada dua makna. Ulama itu tarik lurus. Aga naseng? Na nigi-nigi tau mappuasa esso Sining, maka iyatu tau puasa sunnah kelahiran Nabi. Na nigi-nigi tau mappuasa esso jajiangenna, maka orang itu berpuasa mengikuti Nabi, berpuasa pada hari kelahiran. Nah, aga barakka'na mappuasa esso jajiangeng tauwe? Kehami Pasuruan aga naseng, siapa yang berpuasa pada hari kelahirannya setiap pekan, maka orang itu tidak akan kena penyakit yang berbahaya. De nakennai lasa solangi watakkalena. Tapi mega tau de nissengngi esso jajiangenna, utamana tau matoatta. Nasaba guru sikolaemi malengi tanggala. Tunai passikola, idattari makkeda gurunna, "Tanggala siana jaji?" Nasai de wissengngi. Uleng siaga? Nasai uleng pitu jo, uleng genna ga. Aga naseng? Makkedani gurunna, "Oh, uleng pitu." Itanggala 7, uleng 7. Nah. Iya nengka tanggal lahir. Ndak usah, ndak usah. Iya nengka tanggal lahir, tanggal 3 bulan 3, tanggal 4 bulan 4, tanggal 12 bulan 12. Kemungkinan besar itu ibu guru malengi tanggal lahir. Gitu. Nah, itu. Jadi penting untuk hari Kamis karena di situ pahala disetor. Jadi itu ko Kamis si onrong setor pahala. Doa diantar. Pahala ibadah diantar. Hari Kamis, yantara. Malaikat itu mengantar. Iyanatu ampai engka gurutta makkeda ko millau doko aja na berubah-berubah. Apa ciceng itu siminggu ilaporo. Millau ko, ko Siningngi sepeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto, depa nilaporo. Kamisi matu ilaporo, makkedani gurutta, "Namo tu malaika mapeddi ulu to, kada aga ji dillau tau iya." Sehingga ada istilah istiqamah dalam doa, kecuali keselamatan hari kemudian, keselamatan dunia, silahkan minta setiap waktu. Tapi untuk rezeki nasengi gurutta, maka mintalah, ada ulama pakai itu, mintalah istiqamah. Pada ko engka anakta to, motoki, "Mak, belikan ka sepeda." Sisenna mabbenni siwenni, "Mak, belikan ka baju." Sisenna mabbenni siwenni, "Mak, belikan ka motor-motor." Sisenna mabbenni si, "Mak, belikan ka mobil-mobil." De tu gaga telliang. Makkedai, "Wenni melo melli sepeda, kasi melo melli motor ro." Tapi ya ko engka anak-anak pas moto, esso Sining, "Mak, belikan ka sepeda." Melo matinro, "Mak, belikan ka sepeda." Mesiki lao kantoroe, "Mak, ingat belikan ka sepeda." Engka kireo pole kantoroe, "Ada miga sepedaku, Mama?" Tellungesso mi tuli makkeda nanae, "Mak, belikan ka sepeda." Iya ko engka mo dita, majata seddi ko de telliangeng. Sebab magai, dia betul-betul membutuhkan karena permintaannya. Makko matitu atena, itulah kalimat, "Saya malu kepada hambaku walaupun Allah tidak malu. Saya malu kepada malaikatku ketika hambaku memohon dan saya tidak kabulkan." Di situlah makna, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i iza da'an." Ada terakhir, iza da'an. Narekko engka mui, makanya ko millau doangngi aja tarubai. Iya lena roti lau. Bahkan ada nabi itu, Nabi Musa, berdoa selama 30 hari 1 bulan. Tidak mengganti doanya. Napappisaui, ditegur oleh Allah, tambah 10 hari. Makanya 40 hari. Iyanatu nengka tau panrita makkeda, pagennai 40 essona ko ibadah istiqamah. Ko engka gaga millau 40 essona aja murubai. Nyopo idi maderri berubah-ubah. Itete massapeda, "Eh, po macinna to ko kasi melli sepeda." Sedangkan te mammotoro baru, "Eh, kanja pa motorona yanu katu, kasi motoroku makkoro." Eta mapeddi ulu iyatu. Walaupun sebenarnya tidak ada larangan, cuma engka mi tau panrita makkeda masuk dalam kaidah adab dalam berdoa. Sikanja-kanjana. Kemudian, iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, degaga tau napancaji Puang Allah Ta'ala yang memiliki mukjizat yang luar biasa. Magai? Nomoro siddi, api di benua Paris itu padam. Pedde api onronna Majusi massompa. Air sungai yang ditempati onronna te massoro-soro, metti waena. Berhala itu jatuh. Terbalik, buang, padahal Rasulullah. Kemudian pintu langit tertutup. Nasabari jingnge de nulle menre minnau informasi. Liyastarikuna sama, hanya untuk naik mencuri informasi. Yaitu dapake sanroe. Itu tidak bisa dia naik. Magai? Karena pintu langit tertutup. Barakkana Nabitta itu. Bahkan ada dalam kitab menjelaskan bahwa Rasulullah lahir itu di pojok Ka'bah ada suara terdengar. Sudukna Ka'bah engka sadda massu, tapi degaga tau bacai. Dan orang dengarkan itu. Iyanatu nakkeda tau panrita, engka tu ayat sijajiangeng Nabitta. Kega iyaro? Yang pertama, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Di pojok kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Di pojok ketiga, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rasul, balligh anni ma unzila ilaik." Makkeda gurutta Kiai Khalil Bangkalan dalam risalahnya, nanigi-nigi tau mappatettong atau pindah rumah baru, nabaca okko sudukna bolana iya eppae, namo natunu api tauwe iyatu bolae de to nanre api. Nasaba iyatu passabareng napedde api okko benua Paris karena suara itu yang keluar di pojok Ka'bah. Inaro nakkeda tau panritae, iyanatu ibaca ko tollette bola baru. Cuma idi biasa bangngi to. Bagga te koe. Bang pasulapa napaloko tangana. Azan itu adalah salah satu cara untuk menyembunyikan ayat itu. Apa iya ko to bang nappa ibaca iyaro atau ibaca iyaro nappa ki bang, de nakkutana te kadaga mubaca, apa nangkalinga mi bang. De namelo mappaggurungngi palette paddissengenna. Nah. Kemudian magi na to bang, iya tu bolae, Pak, purani iya makkoro, namo tellungesso mi de nonroi, nonroi jing. Makanya kita azan supaya jin itu keluar. Yang ketiga, mana anak ko bangi tauwe, makkeda iya tu bolae, nasaba lima eppa sulapa tambah tengana, akka lima tu te bassi esso siwenni, subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Punnana bola ipodang, tapi mega tau iya mi ko lette bola baru ina bang, iya ko nonri bolana dena nangka na bang. Nah, ini jadi masalah. Itu maknanya. Makanya makkeda kaonna, iya tu tomatoatta riolo sangat beradab. Namo batena mabbicara kongka gaga natte, de tu nakkeda bid'ah. Aga pe naseng? Pemmali. Biasa ki mangkalinga istilah pemmali. Magi nakkeda pemmali? Pemmali itu memiliki tiga unsur. Yang pertama bisa menjadi, bisa haram. Yang kedua bisa makruh. Yang ketiga bisa mendatangkan kemudaratan. Biasa tangkalinga, pemmali tauwe sanre okko daun pintue. Ndak boleh bersandar di daun pintu. Pemmali, itu hadis. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari menulis dalam kitabnya, mengutip hadis Nabi, delapan perbuatan yang menolak rezeki selama 40 hari. Iya nengka tau pigau iya ruae pangkaukangnge, 40 essona dalle'na tertahan. Kega? Nomoro siddi, bersandar di daun pintu. Yang kedua, membuka jendela sesudah sholat asar. Yang ketiga, mattangangngi ipake wajujue nia lullukeng. Engka cangkiri, daster yale lullukeng. Itu menolak rezeki 40 hari. Iyanatu nakkeda pemmali. Memotong kuku selain hari Senin, Kamis, dengan Jumat. Bahkan ada ulama yang merinci itu, termasuk Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Narinci, ya kongka tau mattoba esso Salasa, berarti lasa oli itu. Kena penyakit kulit. Kemudian ya ko esso Rabai, itu penyakit menular. Iya ko esso Sattui itu musibah, bala. Kalau hari Minggu menolak rezekinya 40 hari. Jadi, yang paling bagus memotong kuku itu Senin, Kamis, dengan Jumat. Yang paling afdal hari Jumat. Nappa iya ko mattobaki, pammula pulukku ye, pajjello, datu lima, macciccingnge na lima, nappa rewe lokko indo lima. Kanan, makkoto iye. Abiowe. Kalau kaki, mulai dari kanan langsung ke kiri. Itu. Magai, supaya de nakennaki pano. Termasuk itu bella-bellangnge oli de nakennaki. Itu penjelasannya Syekh Abdul Qadir Jailani dalam kitab Al-Ghunyah. Kemudian, aja tattoba narekko de tajjenne. Ajjenneki jolo nappa mattoba. Adabnya, magai, supaya jin kuku itu lepas. Nappa ilegga kadukkue. Itulah ampai ko de nattoba, de najjenne te nattoba, jin kuku itu akan tinggal di rumah. Kokko ki boleh mattoba. Apalagi kalau di kamar. Iyanatu namaderri maka pella bola yonroi de nulle monroi nasaba panas. Mapella kamara e, magai, itu jin kuku. Aja mupabbenni sessa'mu saliweng. Yako pura mabbenni sessa'e saliweng, sessa'e jolo nappa mupake. Itu ada penjelasannya. Pakaian cucian yang bermalam di luar rumah, itu jin pembawa penyakit itu sudah bermalam di dalamnya, sehingga orang itu mudah terserang penyakit menular. Engka maneng tu istilah pemmali sebenarnya itu karena mendatangkan mudarat. Engka aga-aga tania haram, tania makruh, cuma engkami dampakna maja lokko alewe. Sehingga makkedai pemmali. Yo pona monri bid'ah, haram, musyrik. Nah, tersinggung tauwe. Yo poko makkedai pemmali, dena tersinggung tauwe. Itu bahasa halus. Bahkan biasa tangkalingang ke istilah cappur abadi. Nah, ada itu di dalam kitab Kanzun Najah was Surur yang ditulis oleh Sayyid Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi. Makkeda Sayyid Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitab Kanzun Najah was Surur, setiap hari Rabu terakhir di bulan Safar, makkeda Jawae Rabu Wekasan. 320.000 bala diturunkan Allah dari Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia selama 1 tahun itu. Iyanatu nakkeda aja muappigau jama-jamang mappabbotting okoro. Magai, onroanna no abalae 320.000. Itu ditulis oleh Sayyid Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitabnya Kanzun Najah was Surur. Engka itu, cuma idi kesalahatta, sininna cappu arabae maja maneng. Padahal hanya Rabu terakhir di bulan Safar. Engka tu aga-aga, Pak, Bu. Makanya sebenarnya ilmu itu sangat luas. Ada ilmu hikmah, ada ilmu tasawuf, ada ilmu fikih, ada tafsir, ada. Jaji ko moliki paccarama, aja mo tappa talari madde. Kena idena de, kalinga moi. Mungkin oh lari lokki tasawuf iye, oh lari lokki fikih iye. Karena kajian Islam itu kan tellu, kajian Islam, kajian iman, kajian ihsan. Ya ko kajian Islam berarti hukum-hukum. Ulamanya disebut fuqaha. Mazhabnya Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali. Ya ko kajian iman itu tauhid. Ulamanya dipanggil murabbi. Mazhabnya Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Ahlus Sunnah wal Jamaah, Sunni dan Syiah. Kemudian naik lagi kajian ihsan, ulamanya dipanggil mursyid, mazhabnya tarekat. Seperti Khalwatiyah, Saktari, Saksili, Haqqani, di situ. Ulamanya dipanggil mursyid, kajiannya adab. Tadi ini kajian tauhid, kalau kajian iman. Teologi namanya ilmunya. Ya kokku yawa kajian Islam berarti fikih. Ulamanya dipanggil fuqaha. Pasti berbeda pendapat tauwe. Ya, natu engka mammasker massempajang, engka to de nammasker, engka to pake jarak, engka to de napake jarak. Itu kajian fikih. Engka manu tana leppo to, laigere nappa yanre, salama kedo mopi. Imam Syafi'i makkeda ko engka gaga naleppo to nakena musibah, nateppagi aga-aga, natakko bergerak, masih bergerak menuju kematiannya, itu haram untuk disembelih. Ya ko engka manu naleppo to, nakkedo-kedo mopa nappa igere, itu hak tetap bangkai menurut Imam Syafi'i. Magai, apa makkeda Imam Syafi'i, namo de mugere mate to, makalasi manu. Ento, musabotase mi manu'e. Apa iya ko muita-ita, iya tu mate ni. Kecuali pannina mi polo, ajena mi polo, tidak masalah. Cuma caca, tapi reppa ulunna. Lupa-lupa ni maka de topa namate. Ah, disembelih. Ah, itu jadi masalah. Syafi'i mengatakan tetap bangkai, walaupun kau sembelih. Nah, Imam Malik napalaba, makkeda salama masih bergerak, napagerei, engka mo darah mitti okko bekas sembelihannya, berarti itu halal. Karena syarat binatang disembelih itu ada dua, masih hidup dan ada bekas sembelihan, pengaruh dari sembelihan. Imam Malik boleh, Imam Syafi'i tidak boleh. Kega meta pake? Iya ko anak manu, Imam Syafi'i. Iya ko manu loppo, Imam Malik. Mancaji masalah kalau lari ke ayam potong. Tau ko pasae ko maggerewa ayam potong, maderri napasitenra ko darongnge. Pasilonjo-lonjo. Imam Malik itu ndak boleh. Kenapa? Nasaba iya ko sitenra ina mate kan yang terakhir dihitung. Maka itu bangkai. Imam Syafi'i tidak, selama tidak disengaja. Jadi, iya ko pura gere kan yang pertama dihitung. Coba gere, bedana, Pak. Itu hukum fikih. Bahkan kalau masalah, Pak, saya baca di kitab kontemporer kemarin ini, aga hukumna sumbanganna pabotoe. Paboto massumbang, passabu-sabu massumbang, passobis, patalipo-talipo massumbang, wedding moga yala. Iya ko hukum masailul arba ndak boleh. Iya nengka panitia tarima manessa diharang, nissengi diharang, iyanatu panitia matu peppe. Akkappa topa nakenna palu-palu. Sikongkolo ko anu masalae, natarimai anu majae, nacarepai onrong mapaccinge, de nabarakkai wadana te gara-gara alena. Itu empat yang kena. Iya nengka panitia tarima di masalah, berarti itu panitia matu tatajang-tajang elete ganrusu. Tapi Syekh Yusuf Qaradawi itu beda. Aga nasa Syekh Yusuf Qaradawi, iya nengka paboto massumbang alai. Ambil. Madosa ko ko de mualai. Kenapa? Karena dia tinjau ke sosialnya. Iya ko nassumbangengi dina pasti dena nabotoreng. Apa iya na de mualai napake boto, napake massabu-sabu, nappa dipede mega dosana gara-gara iko. Ambil. Alai tapi aja mupasigarui di mapaccingnge. Akkibuarengngi kota. Oki sumbanganna pabotoe. Di mana dipake? Ya ko mabbangun WC ki, pake okoro. Mabbangun menara ki, pake di situ. Mabbangun palla ki, okoro tapake. Jangan masukkan ke dalam tempat sholat. Itu. Jadi, engka mana tu, Pak, Bu? Itu fikih, pasti berbeda. Cuma mega tau, Pak, masalah, de napahangi. Adat budaya, tradisi dianggap hukum, Pak. Istilahnya dianggap sunnah. Wah, itu jadi masalah. Kega, songkoe. Kebanyakan ka tau ko de nasongko massempajang, naseng de nasukku. Padahal iya songkoe tania pake sempajang. Sekali lagi, songko ini bukan pakaian sholat. Ipakemi massempajang. Paham ya? Makanya songko itu diperkenalkan Soekarno, makkedani te songko nasional. Makanya wettunna Soekarno Soeharto manci presiden, ya ko engka tau melo ilanti manci menteri, pasti massongko bolong. Hindu, Konghucu, Buddha tettai pasongko bolong. Karena memang songko tradisi di Indonesia, songko nasional. Tama meni pesantrengnge nasellei asenna tauwe, ulama ganti namanya menjadi kofiah. Iya gunana songkoe, tapi engka, magai, engka pendapatna Imam Syafi'i, tellu lampami ulua no ko linroe ko to suju, nalapi linroe, makerroi sujue. Jadi pakeangngi songko supaya iyaro uluae de nano. Ah, makitu gunana. Jadi iya idi tau gondoloe, namo de tassongko. Engka po tu tau naseng engka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddesanna mi pabbalu songko, iya tu tania haddesanna Nabitta. Tapi kalau kita mau tarik ke tradisi, ini bisa menjadi hukum. Ini harus ditahu. Pak, iya, tapi makkunraie beda. Iya tosi makkunraie, silampami ulua napita batal sempajanna. Iya ko bulu-bulunna de, apa yasengnge rambut ini yang di atas. Iya ko kuie bulu-bulu mi. Nah, makanya Imam Syafi'i saya lihat dalam fikihnya, talqumna makkunrai itu rapat di sini. Kemudian masuk ke depan dagu. Dena ku yawana sadangnge monro, kui monro. Itu salisapana makkunrai okkui. Okkui nappangalai yolona sadanna, dena okkui. Karena ini termasuk aurat bagi wanita, karena ini bukan wajhun. Yo poroanewe, namo pita kalepa'na de to namarigaga. Apa auratna roane antara pusar dengan lutut. Jadi makkunrai itu bahaya, apalagi ku iya tu salisapa makai soling karendana ku ulunna. Nappa de napake dalaman, menre uluanna coka-coka pada antenae makkoe. Ah, jadi masalah. Pide to gaga ko to. Yang paling sering kita langgar, pendapatnya Imam Syafi'i, narekko sujud i tauwe, de nawedding sujuki salisapae. Karena benda yang melekat pada diri kita, de nawedding sujuki. Nah, itu. Mega kato nasoro limanna la yolo nappa sujud ke sena salisapana. Itu ndak boleh kalau Syafi'i. Jadi kita jangan aja tasujuki sena salisapata. Oh, yolona salisapa itu harus sujud. Nah, itu. Pada miro na masker, ya ku Imam Syafi'i, magessa linro, magessa inga, ya ku Imam Malik, yang penting engka magessa. Makanya engka tu di mazhab Syafi'i dia mengatakan lebih afdal ko to sujud igettengi cedde no masker e, purapi matu sujud nappa igetteng pemeng menre. Nasaba sujud e mirekeng, de no ko tettongi. Nah, makkiro. Tapi ya ku iya kan kena palaba itu aja na tappangewa. Pak ya itu mappengewangi de ga purana. Iyanatu ampai ulama kita di situ sangat longgar. Iyatu ampai ko magguruki fikih na fikih mazhab, manyameng pappineddingnge. Apa iyatu fikih tellung rupa, engka fikih mazhab, engka to fikih anti mazhab. Yako anti mazhab, alena imba nasa cocok, iya liangnge salah maneng. Kemudian engka to fikih tradisi. Engka to ita makkokkoe mubai. Dan makanya gurutta kemarin sempat membagi itu. Diperluki matika. Ko loki mabbere jama makko itu syukuruna. Iyatu ampai pak jarak itu bisa lepas, yang penting de naliweng yang empat hasta. Ya, itu ko ki Fiqhul Islam wa Adillatuh karangannya Bapak Profesor Doktor Wahbah Zuhaili, yang penting tidak lewat empat hasta. Yasengnge empat hasta patassikku. Berarti 2 meter. Jadi jarak jamaah masih dihukumi berjamaah ketika tidak lebih dari 2 meter. Apalagi ko ciddi mi tehele, Pak, kan nami pulona. Nah, itu. Cuma kami masalah. Najaga jarakna ko masigi, nappa saliweng silappui. Itu juga jadi masalah biasanya. Nah. Tapi upasangi, kita tidak masalah. Saya tidak mau permasalahkan hukum-hukum makanan kepana, ndak usah permasalahkan itu. Pakanjaki sempajatta. Cuma kami tahu, Pak, makkeda, ya ko jaga jarak makkoro, de nassa bere jamaah. Itu yang masalah. Nasaba magai. Adab dimasukkan hukum sah. Makanya makkedami tu Nabitta, "Sawu sufufakum fa inna taswiyatas sufufi min tamamis shalah." Luruskan dan rapatkan saf, karena sesungguhnya lurus dan rapatnya saf adalah keutamaan, bukan menjadi hukum sah atau tidak. Cuma iyami tu de direke te mabbere jama ko tettongi cadidi ne monri. Biasa ki runtu tau pennoi sape, engka tau ciddi monri. Itu tidak dihitung. Makanya harus gennai dua. Carana, takarawai salengkana atau kasih isyarat. Ya ko de namelo soro, takarawai salengkana. Nasoro lo monri. Gennakengngi dua. Atau ko tite masagena, pala yoloi ajeta ciddi la yolo, nabukkarengngi te onrona to koro monro massempajang. Pa itu ko cadidi tani monri, de itu nirekengngi mabbere jama. Massempajang cadidi biasa nako tengana tau egae. Itu. Ini penting. Adapun makkeda massambung pole kiri, pole kanan atau tengah, idi mani bawang. Cuma engka haddese bahwa malaikat itu menyukai yang di bagian kanan. Makanya itu ko mabbere jamai, engka tau poji ko sebelah kananna imangnge. Nasaba inilah yang didoakan oleh para malaikat khusus yang sebelah kanan. Tapi de na cocok ipake ro hukum e ko ku masigi tongeng. Nasaba magi okko maneng kami tella de na kami massempajang. Makanya engka biasa, saya lihat itu hasil Bahtsul Masail di Jawa Timur kemarin, engka bahas iyaro. Sampai-sampai dia mengatakan, "Maga iyaro imangnge ko kui sunna itaro." Itu. Kan engka makkeda saf yang paling, yang utama adalah saf depan. Imaga masigi ku palampiri bani lao banreng, cedde na lao monri. Nasaba saf paling depan tu, iyanatu ampe tabbagi dua. Engka makkeda yasengnge saf pertama, orang yang pertama datang ke masjid. Ternyata to yoloe. Nah, pae ko jumai, pada ko massidakkai pada rajanna unta. Pekko ni ko to terlambat engka, tappa langsung la yolo koro. Nalolongeng ga iyaro, nasilalona engka. Nah, sehingga ada mengatakan tidak, yang dimaksud saf pertama di situ adalah orang yang datang di awal waktu. Tette 10 mopi engka ni okko masigi, iyanatu tau matanre appalanna. Namui monri mi tudang. Muni na yolo. Gitu. Tapi makkeda gurutta Kali Sidenreng, ko cia ko mappangewang magampang, asija bawang nolo mutudang riolo, manessani mulolongeng. Gitu. Nah, iyanatu makanya gurutta itu karena dia sudah meramu fikih, oh, makkuye fikih sebenarnya begini. Makkero, iya ko tasawuf tu bosi salah. Apa iya tasawuf e mabbicara adat, iya fikih mabbicara hukum. Bicara hukum, Pak. Iya pattasawuf itu leang, iya nakkeda, iya napura mupake jenne, mumabbelle aja numpake massempajang. Macarepa niat. Itu tasawuf. De nawedding leppang ko WC na masigi etteme. Kalau dalam fikih Syafi'i itu mengatakan makruh, dalam tasawuf tidak boleh. Masa leppang ko macarepa-repa ko tu. Itu berbeda. Iyanatu ampai ko pattasawufu, iya ko tolleppa manre ko warungnge, wajai jolo nappaki manre. Apa iya ko yanre jolo nappai waja, pada ko loki malai buah pona te, pura pianre nappa lai illau. Jadi bayar dulu baru makan. Jadi, itu beda, Pak. Iyanatu nengka bicara biasa tangkalinga makkeda ko de mupahangi sana sempajangi makkada ruttu mubella linromu de gamu lolong. Oh, bicara pattasawufu iya tu, tapi engka balinna itu bicara, Pak. Iya nengka tau makkeda makkada ruttu mubella linromu de gamu lolong, podangi makkeda taniaga pe pallolongeng ko engka bellang. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, nengka tau mabbicara makko tu makkeda makkada ruttu mubella linromu de gamu lolong ko de wisseng sana sempajangi. Rata-rata tau mabbicara makko tu tau de nassempajang. Sappami poli, nappa makkeda gurutta tosi Kali Sidenreng, iya ko iya jamai. Naisseng mu Puangnge kemampuanmu. Iya ko mujamai, berarti mupigau'ni parentana Puang. Imonri pi tu sukku e, degaga tau sukku sempajanna, Pak. Ko engka tau makkeda makanja bacana, iya anu iya bacana makanja, tapi paringerranna masalah. Engka tau si makanja paringerranna, bacana de na makanja. Makanja baca, makanja paringerrangnge, gerakanna de na sukku. Engka tau, Allahu Akbar. Napakanjaki senna lalo pabbulu basso e, ting, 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 ting. Naseng masse iyaro. De nulle sukku e. Jadi ko malaki imang na makanja saddanna, belum tentu makanja paringerranna. Makanja lagona, wah, maddandu-dandu, aqimis shalat, wah, deh. Tapi paringerranna belum tentu. Iyanatu ulama kita itu sangat arif dalam memahami itu. Ya, ya. Engka tau, Pak, de na makanja batena mabbaca, tapi makanja paringerranna. Itu. Tapi makanja ha ko engka makanja bacana, makanja to paringerranna, makanja to gerakanna, tapi jarang. Engka si tau makanja bacana, sia si mancaji imang. Soro-soro, de na melo. Iya ko kepala desa, de pa napaja na mega mettolai. Iya ko imang maka rajji, soro-soro de na melo. Aga rajji jamanna, Pak. Namo lao galungnge totong komporo nengka manu megere soro torrewa. Apa mulai tau jaji gangka tau mate napagguru maneng, apa itu baca tallaki napagguru tau matewe. Iya dosengnge ko Juppandang tau tuo napagguru, 4 juta gajinna siulang. Iya pu imang tau mate nabici. Siaga gajinna? Lipa. Weh. Rajin memang. Mega to tu tau make ke protesna, naseng ke siati mawa duhae. Naseng iya, iya, lena mega, lena mega, watti itu matu nabaca. Engka memang to tu tau, engka ongkona, Pak. Iya ko iya, ongkota na tabaca. Apa engka sahaba'na Nabitta nakka mancaji imang, 5 taungngi mancaji imang tuli Qul Huwallahu nabaca. Mapeddi ulu jamana. Maneng ka mana je tau tuli Qul Huwallahu. Natanai naseng maja de ditola-tolai naseng. Maku iya tau puji. Iya ko mucecce jamo maccio. Naseng iya ko de mukabarata ko lo mulabro ko Nabitta, Pak. Suroka mancaji imang. De upaja ku iko memme mattenga. Nabitta pa makkada, iya ko mucacca iyaro. Laoni laporo ko Nabitta, "Ya Rasulullah, kero sahabat pura elaka 5 taunni kasi marimang, alhamdulillah. Tapi engkami kekuranganna kasi tuli kulu Allahu mi nabaca. Mangingi-mangi mangkalingai." Makkeda Nabitta, "Makkuaga nasa makkua nasa olirengnga." Yolini. Tanai we tuli kulu Allahu jaga re mubaca. Mangakui, "Memang ya Rasulullah." Kena Nabitta maga memang inasa, iya paja sedding na khusyuk, na manyameng sempajaku ko pura baca kulu Allahu. Makkeda Nabitta, "Onro pappojimmu lokko nasaba pappojimmu lokko kulu Allahu, sibawa ko iyatu matu tama suruga." Nappani ana ganrusu. Maderrinya nabaca kapitu nappa roko. Jadi aja na taparote simange kongkau-kona, karena kasi ati mawaduhai. Aja na pesangi apa iya kongkona te nabaca, madena na silada pattujui. Daripada malaya matanrewi na de napala de pattuju. Nah, kena bani makmum ya. Ya. Kanya di imange ko de tulle palabai bacana de na melo na roko bawanni. Memang begitu kaidahnya, atau ganti dengan surah yang lain. Ya ko malampe-lampe lah, roko bawanni. Karena sudah membaca, de na mangki palettu tu si surah de. Aga na tu ko Al-Baqarah meta baca nappa ipalettu, hai. Cappu jamaata. Na iya ko sempajang bere jama, nasuroki Nabitta ko to mancaji mai paponco-poncoki baca de nakkeda palessiwi. Makana ipaponco-poncoki. Pitu nasengnge ara'e maponco, 30, 60 ayat. Yopi diasengnge maponco, inna atena. Engka laloi mapacci cami manyawa na Fatihah lettu. Jadi ini penting saya sampaikan. Ibadah itu memang. Makanya itu Nabitta luar biasa, Pak. Ada masalah mudah selesai. Magai? Karena memang diberikan rahmat oleh Allah. Kemudian, magi nengka aku ai bawa lo je besigi, magi nengka batalloka. Ih, magi na tello. Makkeda kau nar to mata riolo madodo sikolana matanre pahanna. Sehingga setiap segala sesuatu ada maknanya. Iyopo na monri matanre sikolana madodo pahanna, sehingga sininna gagai protes mana tapi de jama. Bangi tena kada asyhadu, naseng asyhadu, asyhadu, tapi de nalo massempajang. Iyanatu dodongi panitia makkokkoe. Iya ko engka gaga jama, uwe gapa protesna. Mana koro? Magi na koro, macanunna. Itu jadi masalah, Pak Bu. Makanya upasengi, magi na koro, itu falsafah, tafaul, sennuangeng. Sennuangeng. Magi na batalloka, batangutti, nasaba engka maknana, tetto bataku nasaba lempu, mubasikelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre rindo ambo tamappasileangeng, ale sipa'na wae, nalai mariawae na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Begitu. De tu ga batalloka majeko, biasa ki runtu batalloka majeko. Ha? Tangutti de gaga to? Labbirengngi polo na iya majeko, nasuroki malempu, jujur. Kepala desa malempu makanja, anggota dewan malempu makanja, pengusaha malempu makanja. Ina tu nakkeda gurutta, ko meko makka pengurusu masigi, aja mu musappai matanre sikolana, sappa bammui malempu e. Ena malempu mo tu, insyaallah. Jaji masigi. Iyami ko matanre sikolana, matanre to akkalenna. Apa itu lempu e tellu, engka lempu bali basa, engka lempu kandao, engka lempu becci. Sange lempu becci, na yassigettengi pi na malempu, to mappangewappa nappa melo malempu. Yako to mammakko na kalasiangi. Tapi engka metto tau makko tu, Pak, nappa itiro te. Cara mana gurutta mali itu? Masih ada rekamannya sekarang. Ya nengka tau marenni sala-sala, makalasi-lasi tu. Ya nengka tau mabbuttu, mabbukku ingatna, makalasi-lasi tu iya tu. Nengka tau maraja ulunna, nabulla matanna, macecce tu. Nengka tau mappalisu anninna, cappa'na, iya ko engka gaga nalekko jamu mario, pa nalamopa tu pea mamatu. Nengka tau malampe amputuna, paccanringeng tu. Engka maneng. Pi aja lo bahas maneng itu. Itu engka metto kitta'na. Engka metto kitta'na tu, Pak. Itu ada kitab khusus itu. Jadi, itu ampai, makanya gurutta, ih, tau marenni sala-sala memang, nakalasiakko. Makkeda ko meko lo dangkang na tau marenni sala-sala, musibawang aja lalo. Biasanya marenni sala-sala, marenni ko irita jokka, tapi ko to situdang maka raja taunna, ya tiasa tau makarenni sala-sala. Tau make tu maega kala-kalasinna. Pura manengi nareke nappa jokka. Nasa iya anu makku nappa wedding lawala dina. Iya ko iya makko, makko atu akkalanna. Iya ko sibawangi lo sompa na cappuriki. Engka maneng, engka maneng tu. Iyanatu ampai makkeda pekko je pe Puang Allah Ta'ala pancaji te seperti itu sudah ada kecenderungan. Maka di situlah pentingnya iman. Iya ko makanjai teppae maka itu bisa disetir. Tapi yang massu teppae maka solang. Iyanatu biasa nengka tello makkutana, aga wedding mujama Pak Kiai madeceng, kere gurutta konite tau marenni sala-sala naseng aja mudangkang. Pak mage naseng lari maneng, punggawana kondangkangi. Pak matanre kala-kalasinna. Makitu. Namutu asengnge engka maneng to narampe gurutta. Iwati, Fatmawati, Sukmawati, pannennaka maneng iyatu. Nakkeda gurutta nengka makkunrai nengka wati asenna cappa'na mupulakkai mupubainei. Sabaraki noko gangka mate. Gurutta. De to kaya sewati okko e. Begitulah. Itu ampai, Pak, tau riolo luar biasa ilmunya, luar biasa itu. Saya kadang itu mengatakan memang gurutta kajiannya mendalam. Dan itu ilmu hikmah orang yang diberikan kasyaf, tembus pandangannya. Naitami tauwe nengka memang to. Nabi itu, makanya Nabi kan begitu. Itu kan kelebihannya Rasulullah. Aga, engka tau makkutana, "Ya Rasulullah, amala aga kaminang makanja, kaminang napuji Puang Allah Ta'ala?" Makkeda Nabitta, "Salat pada waktunya." Di awal waktu. Magi nasaba nissa Nabitta makkeda mipi assara nassempajang loro iya tau. Iya. Engka si makkutana, "Ayo, ayo, malu ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Berbaktilah kepada kedua orang tua." Nissa pa makkeda iya tau de najampangi tomatoanna. Engka si pole, "Ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Perbaiki adabmu kepada istrimu." Napa nissa makkeda iya tau majala ada ku bainena. Jadi makanya Nabi itu memberi solusi langsung. Jadi iya tu idi, Pak, itu jawaban. Aga kaminang marejji tapi kau. Pak, engka tau, Pak, rajin lo mabbere jama, de na marejji, tapi ko massumba maka sekke. Nama koro? Engka tau maka gala massidekka, tapi de nengka nalo mabbere jama. Iya nengka gaga tappalena, tapi de nengka runtuk masigi. Engka to tau rajin mabbere jama, rajin massidekka, tapi maka kuttu massempajang sunna. Nah, itu maddupa-dupa. De tu gaga tau sukku tongeng tu, Pak, itu ampai batallo kayal makan. Aga manana? Itu kira batallo kai. Ya kuilelle itu pada-pada mui. Semakin dikupas, semakin bersih. Artinya, bicaramu, pangkaukamu, atekamu, minasamu, pappada-pada manengi. Aja nalle mupole mupugau. Ya ko kiyolota makkeda iye, ya ko mabeli makkeda biye. Masih ditai bembe. Nah, itu. Kemudian, loka itu ko de nengka nabbuani tebbang, pasti menre maccolli. Iya ne tebbang, pasti lolo collina. Sipolosso nyoko tu kadi menre daunna. Mage, de na melo mate narekko de na pura papole assele. Tapi iya na pura mabbua tetebbangi de na menre collina. Aga manana? Aja mulemba ri tanae siwali narekko de gaga boko temmawari mupassadia untuk mulai kampong ajjancengenna Puang Allah Ta'ala. Itu falsafah. Kan iya mero napangerring-ngerrang atau panrita, makkeda ko mite batallokai malempuko, pappada-pada bicaramu, pangkaukemmu. Iyanatu, magi natello igattu mana tania bandike. Magi natello, iyatu tello simbol manusia. Sebab itu tello dega makanja libunna, iyatu tauwe, Pak, dega sukku, gimpe maneng. No? Maka itu. Tello e tellu isa, na engka ulaunna, engka salakanna, putihnya, ada kulitnya. Tauwe makoto, engka watakkale, engka bicara, engka pangkaukeng. Iya, ko lari lokki agamae makkedai syariat, hakikat, ma'rifat. Iya mato tu sitongenna, Pak. Pada-pada iya tu. Engka tu tello reppa olina tapi makanja ilaleng, makanja itu tapi marewa-rewa cedde. Tapi engka to tu tello maka kanja olina tapi sigaru launna siba salakanna, tello amporo asenna. Engka to tau makkoa tu rapa songkona maloi bidana tapi sisalamana bali bolana, tau amporo asenna iya. Makkoa itu. Magi na sokko, iya tu sokko dari kata sukku, siama. De nami massara-sara. Kamu tu sokko massara, tabberra sokko kaddo. Mau tauwe makoto tu tuliang ko tu melo lo macculi cadiddi. Suroki siama. Magi na lisu, lisu e sulapa lima, sulapa annang, rukun Islam dengan rukun iman. Itu simbol. Makitu, engka maneng maknana, ji jokko wiro mala guruangeng. Yo pona monre maega ni nagattu, gattu ni di 5000. Tapi tidak masalah, itu kan hanya sebagai simbol, istilahnya onrong magguru, itu ampai ko menre bola baru itu, nababbani posi bolana, ke mapute, magai, ngerrangi monro itu bolamu mate. Makkuami tu, Pak Bu. Kemudian, makkedaka na barasanji, abarasanji laloi, magai, pada saat orang mahallul qiyam, ya ko tettong ite, Habib Muhammad radhiyallahu Attas mengatakan, siapa yang membaca mahallul qiyam ketika dia berbarasanji, maka Rasulullah itu hadir. Rasulullah itu hadir. Maka mana ke hadir ya? Saya pernah tanyakan itu sama gurutta. Diga jepe na mate Nabitta? Aga nasa gurutta, pappisau itu nak. Ruh itu bermakna hidup. Justru Nabi itu ruhnya bisa kemana-mana. Engka hadir itu. Makanya suroki makkedde. Engka tu Syekh Al-Maliki itu yang ulama dari salah satu ulama kita di Ahlus Sunnah wal Jamaah. Engka kisah, engka tau, Pak, yang dibaca barasanji makkedde ni. Nappai mappamula barasanji baca makkedde ni. Nah, tapi to matoa, matoa-matoa ladde kasi makkedde, tenre-tenre tu, na de na metudang. Kemudian Syekh Al-Maliki dia datang kepadanya, tanya, "Hei, magi je ro iko, na depa na mahallul qiyam te makkedde, na mappamula baca barasanji makkedde?" Nasaba makkuye. Biasa wettunna ro maloloka, iya kui baca barasanji na mahallul qiyam saya tidak berdiri. De wakkedde. Tudanga, wattung kami mettu tudang, de makkedde magai. Nasaba wanggai salah. Iyaro pai tudanga. Tapi suatu malam saya bermimpi ketemu Rasulullah. Engkai Nabitta pole, maega tau. Engkai Nabitta pole, makkedde maneng tauwe. Melo toka makkedde, na de ullei. Dalam mimpinya. Meloka makkedde de ullei. Makko mani bateku makkuraga, makkatenni na mage, na de ulle makkedde. Laloi Nabitta ku yoloku, nappa napodangnga makkeda de mulle makkedde. Sampai kapanpun kau tidak bisa berdiri. Pas peseddingi, langsung lumpuh, tidak bisa bergerak. Stroke kennai. Kemudian dari situlah bertahun-tahun kena tuli nawa-nawai maga maknana iye. Tappa dingerang. Oh, tannia toga iyaro ko mabbarasanji wi tauwe na de wakkedde, makkedde maneng tauwe. Kemudian dari situ dia berdoa, "Eh, Puang, iya ko talengnga kesempatan untuk sembuh, ulle makkedde, ulle jokkae, maka iya ko mabbarasanji te, mappammulai pammulanna mena makkedde." Dan ternyata besoknya pas subuh, dia bangun dan bisa berdiri. Iyanaro passabareng, iyana pammulai te barasanji tappa makkedde memeng. Itu Rasulullah hadir. Biasa tadi gurutta makkeda, "Pekko maknane ro hadere Nabitta?" Aganna hadere, makkeda gurutta, "Pakina." Wah, ini yang analogi sederhana di sini. Iyalah listrik ipake, wekkeng ri pusana. Engkai okko Bakar, Penrang. Tapi mana engkai pake okko Belawa. Nasaba engka jaringan. Itu nur. Iya ko meloki pahadere Nabitta, maka buat nur jaringan itu. Itu nur jaringan itu salawat. Makanya itu tau massalawae nasumpungi lokko Nabitta, nurna Nabitta. Makanya listrik juga begitu, ipasisumpungi nappa ilolongeng seteronna. Iya ko ipaccurangi kaballe, de itu nameto lampue. Tapi bisa disambung, okko ipenra pusana, bisa dipakai di sini. Kenapa? Karena kita menyambung. Makkiro, yaitu massalawae, mappasisumpung lao Nabitta. Walaupun salawat itu banyak, Pak, maega rupanna salawat. Tapi salawat kaminang sukkue dalam hadis Bukhari adalah salawat di tahiyat akhir. Tahiyat paccappureng. Iyatu tahiyat sitongenna salawatmi. Iyatu tahiyatul mubarakatuh salawatu tayyibatullah, salamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh, salamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Na iyatu ko tahiyat dua mi wajib, syahadat mi na salawat. Makanya ko engka tau ko padde nassempajang, nasaba de napalai bacana sempajangnge, tasuroi lao menea pagguru massempajang. Magampang ladde bacana sempajang. Lima mi. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Iya engka tau de napalai iya limaewe, suroni mati. Allahu Akbar, yapala to? Fatihah, yapala. Syahadat, salawat. Iyamitu wajib ko tahiyya. Allahu Akbar, takbiratul ihram wajib. Fatihah wajib, syahadat wajib, salawat wajib, bere sallallahu tau wajib. Gerakanna mi wajib, sunnahna bacaan. Jaji tu roko'e wajib, bacaanna sunnah. Tokko pole roko'e wajib, bacaanna sunnah. Tahiyya pammulangnge sunnah. Tahiyya paccappurengnge wajib. Bacana tahiyya e wajib, syahadat mina salawat. Jaji ko engka tau massempajang, apa nakkeda dewa apalai bacana, tasurubani mapalai iya limaewe. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Makkeda, aga nape ubaca ko roko, ka ko de'ga wisseng. Akkeda bani, idi meni Puang, idi meni Puang, idi meni Puang. Nappa makkeda gurutta, sederhananya begini. Iya ko de muissengi mapalai iyaro siaga rakang loroe, siaga rakang assarae, lao bannu mabbere jama ko masigie. Iya ko kampa ni mange, kampa toni. Daripada de tajamai. Akhirna makkeda makkada ruttu melaling robo de gamu lolongeng. Agana. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, itimbang makkapai tanre timbang anu de, iya ko engka mujama engka itaja, ko de ga mujama de ga itaja. Iya ko engka laporan makkibua de to teppai tikkeng, ko de ga laporan langsung ko itikkeng. Makko mati itu sitongenna, nangka mo sampajang mujama jama laloi. Imonri pi napassukkui. Puangnge panissa mo, Puangnge kekurangatta. Paka metu tu to massempajang, Pak, jaji Allahu Akbar. Naita maneng pala kajena tauwe. Apa memang kalbu begitu, iya tu watakkalemu siba atie de napada. Iya ko watakkalewe tu bukassara, anrena makassara. Manu, iti, anrena tu tello. Tita gare, ko malase watakkalewe, namo palek, nasu palekko cia to laba. Air putih satu gelas tidak bisa masuk, magai, malase watakkalewe. Makko mati tu ruwe. Iya ko ruwe malasa, nappai tellu aya nabaca imangnge tuli makkalani, ahem. Bettuanganna rokok no, tau malasa tinna iya. Begitu sebenarnya, Pak. Nah, kemudian yang terakhir, si Jana lebih macceramah. Kemudian, upasengi. Maka iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usahakan Ibu, semakin banyak salawat, semakin diangkat derajat. Iyana tu nakkeda gurutta, setiap jam kau bersalawat, maka engkau akan diangkat derajatmu setiap jam. Setiap menit kau bersalawat, derajatmu diangkat oleh Allah setiap menit. Setiap detik kau bersalawat, maka setiap detik pun akan diangkat derajatmu oleh Allah. Tau megae salawatna, iyanatu tau sibawa Nabitta matu ko suri monri. Iya ko degaga tulle mala cara mako mappammula-pammulana lettu cappana, iya tona ciddi tala. Tala lalu iya ciddi. Kega? Aja lalo na de tabacai Sayyidul Istighfar setiap hari satu kali dan malam hari satu kali. Tafala mero. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tafala. De, tabukkai tane Ustaz Google. Takati Sayyidul Istighfar. Maka Nabitta, siapa yang membaca satu kali di siang hari, namate iya tosso isa suruga. Dijamin itu. Iya ko nabaca cicak ko wenni namate tu wenni, jamin isa suruga. Iya ko de tapalai ro kada malampe laddai, iya banna pe tellu, akka tellu tabaca. Allahumma ajirni minan nar. Tapalai. Allahumma ajirni minan nar. E Puang, tapabeleka pole neraka. Maka Nabitta, siapa yang membaca tiga kali, maka neraka akan menutup pintunya. Jadi tattutu pintunna neraka, tapi hati-hati ki, salah tappukai. Allahumma ajirni, maka nakamaki Allahumma dakhilni. Ya ko Allahumma ajirni, e Puang, tapabelaika minan nar, pole neraka. Ya ko makkedaki Allahumma dakhilni minan nar, e Puang, tapattamaka ranaka. Kanjasi sama panongan. Ini. Saya kira, ya no pangolongan Bapak Ibu sekalian, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.